အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ထရိုင်အင်တာတိန်မန့်ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါရစေကျမတို့ဂူတင်ဆက်ပေးမှာကတော့စာမရှင်ဆရာချေကိုကြီးရေးသားထားတဲ့တေမင်းရဲ့တကားများဆိုတာမအလအဖ်ပြည့်ချောင်းကုန်စင်မြန်ပြည့်တခွင်ဆိုတဲ့သရုပ်စာတွေကိုတင်ဆက်ပေးမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ကျမကမ်ဆယ်လာနေမှာတေမင်းရဲ့တကားများဆိုတာမအလတက်အတွက်တည်းလားလေးပြူရဲ့အောင်မြင်ဆုံးသချင်တွေတဲ့က တီမင်းရဲ့တကားများဆိုတဲ့စာသားကိုလူတိုင်းကြားဖို့ကြပါရစေ။ကျောင်းအိတ်တတော်တို့ကတခါမြရီမျိုးတွေမှာတခါဘုံပေါက်တာကိုလာစစ်တဲ့မလာရဲ့အုတ်ချုပ်ရည်မှုပူပေါင်းအဖွဲ့ကြီးဟာဒုတိယချိန်ချတဲ့ PDF တွေရဲ့ဒရော့ပုံကြောင့်မရှိမလာတဲ့အတုံယုံခံလိုက်ရလို့မလာတော်တော်မချစ်တင်ခဲ့ခံစားနေရတယ်လို့ဆိုပါရစေ။ဒါကြောင့်နောက်ခါတွေမှာစစ်စေးရေးကိုအဖွဲ့ပေါင်းစုံနဲ့မလုပ်ကြဖို့ဘယ်နေရာပဲ
Gongin ga bong pyo cha la lo de ya de. Ta kha gongin go mo mo ji ji lo ya bian no, mie ji de ga mai tha pao lo de ya bian yo. Ho gongin go ji lai mie ji go ji lai lo bian no, shi de de ga ji san rui ga la, nao jo si ga ji san rui ga la ne ti cha ya bian ne. A go so yin lan xiao yin le ti, ka si yin le ti, yatha si yin le ma lo, ta mo si yin le a pye khan ya ne, po su ra ga ta the ni le ti, kin sao no le ti, a si wi lo le ti, shi dan yao do le ti. ပြောရရင်တေချင်းရဲ့တကားများကမလာစစ်တဲ့အတွက်လက်တွေ့ဖြစ်နေရပြီ။ဒါကြောင့်တေချင်းရဲ့တကားတွေကလွတ်အောင်ပြေးတာပြေးကြတော့လို့မလာရဲ့အောက်ခြေစက်သားတွေကိုတိုက်တွန်းလိုက်ပါတယ်။မြောင်ရီဖြစ်စင်မှာတရင်မူခေါင်းတီတာရစရာမရှိဘူးအပါလို့သတင်းပို့တာကြတော့ခေါင်းကြီးပြမဲလို့ရန်ကုန်မြို့ပေါ်မှာလော့စပီကာနဲ့လိုက်ချိန်ညာခဲ့တဲ့တထောင်စားတွေကိုတတိယမိတယ်။အပါကတော့အေးစီပါဟလာတဲ့။တကယ်အတေးပဲကအဲ့င
ကျွန်တော်တို့ကိုယ်စီတို့ရလွယ်တဲ့ကိစ္စမဟုတ်ပါဘူး။ကန်ရှော့ဖြစ်ရင်ထွက်ခွင့်ပေးတယ်၊ရက်ဖက်ပြောင်းပေးတယ်၊ပြီးဖို့စီဖို့ဖြစ်ရင်ထွက်ခွင့်ပေးတယ်၊ဆရာဝန်နဲ့လဝရိုက်အထက်ရာရှိကိုပူဇော်ပါတာပြီးထွက်ခွင့်ရအောင်လုပ်ကြရတာပါ။ဆေယောကခန်းစားရရင်ထွက်ခွင့်ပေးတယ်၊ဆေယုံတဲ့ယူဂျီအောင်ဆောင်ပေါက်ရရလုပ်ပြအထက်ရာရှိကိုပူဇော်ပါတာဆရာဝန်နဲ့လဝရို
Jabi, Nyare, Blue Libe Munide Gaunier, KDB Pimbi, Sibia Yonide Gaunier, Shuego Goma, BG Duse, the Maria Kainbat Lonide Gaunier, the Lu Gonsari Jibi, the Gay Win Kanji, Agama, Pjabi, Gunning Algo Winbone Jamapjade. Daja, Guleshima, Shuibaro, Naimo Jangule, Sia Papiga Agulo Yidabia Tawari. Dajoji now lady, the ring on Jaya Ripiochini Jati. Trian Timpiamugo, Dita Mississippe, Tayenta Pay Alon Tanto Pula Vipiti. Mibiama, Shuibaru Abibian Nine Vide. Dachojigale, Uya Payane, Dojoji Tanto Sapaulidi. Hey, do Shuibari Dida Didima Nine Word is Sanibiso? Ho, I'll get Timpiamu that Yidaji the Timpula Yarava. Eh, Gaune, Jinatequa, Baluri Nine Dale, at this a Timpiasamao. At this I go, now what Timpiawame? I'll get Timpiamu a Yaro, Niazoma. ကျွေးနိုင်နွားနိုင်နိုင်နေတယ်လို့သိရကြောင်းပါတယ်အခုဆိုရင်ဂရင်ပြည်နယ်မြောက်ရီမြို့ကလက်နက်မကင်ထားတဲ့စစ်ကောင်စီလက်အောက်ခံဝင်နှင်းတွေဝင်နှင်းမိသားစုတွေနဲ့စစ်ကောင်စီတပ်ဖွဲ့ဝင်မိသားစုတွေအနေနဲ့တပ်ဆိုင်ရာယုံဌာနတွေနဲ့ဝင်နှင်းအင်အားတွေကနေထွက်ခွာဖို့စစ်တွဲဝင်း ဒရုန်းတက်ခဲမှုကတိကျမှုရှိပေမဲ့မလိုလားတဲ့ဘေးထွက်တိကျမှုတွေကနေရှောင်ရှားနိုင်မှုအခုလိုသတိပေးတာလို့ဆိုပါတယ်။ကင်ပီနယ်မြောက်ရီမြို့ကမြောက်ရီခံရဲတပ်ဖွဲ့မှုရုံကိုကင်အမျိုးသားစီယုံ ကိုကြီးကဲစေးလို့ခဲ့သူတွေကပြောပါတယ်။ခုနောက်ဆုံးရရှိထားတဲ့သတင်းတွေအရဆေယုံမအေးဘလူနာဖြစ်သွားရောက်ကုသနေရတဲ့သူတွေကလည်းမွန်ငါပွဲရီတူတဲ့အနေနဲ့ထမှန်ပါဝင်လာကြတယ်လို့လည်းသိရပါတယ်။ဒါကြောင့်ဆရာကျူကမအလအဖြစ်ပြက်ကြောင်ကုန်စင်မြန်ပြီးတခွင်းဆိုတဲ့ကဏ္ဍမှာအခုလိုပဲသရော်ထားခဲ့ပါတယ်။ကျင်းစုကချောက်လီပဲရတာသူတပယ်တွေဆိုရင်30လီ40လီတွေတောင်ကြောင်းကြောင်းပြေးနေတဲ့ယူနေ
Ganayawari, Eawari, Dotawari de Joma, Dinuri donon de donon pellet, Miari ma botaso. Jinso got song ground in it or a jobe dane. A yankega, we were shihagane, a kusu titi, zizi, kengainone, leave out a kind pogo kind low dog keku soyo. Miauri ma, ola ji gane puema, let out charagale, gongaru lechapere. Ari gongaru got a chinomaho. All sola sai, sura, goya goza go, bochetu yet means yadaba. Nyaso in yakuna sanga tatema win ubi, dashi bonsainema, morning bed kindly shitere. Do, all night, on kind ye gay lupioni, security gainy be sure, sickenate. Pija pony, piedi let out charamo, miauri ma, security like me e nakana maga, dibridulu kanai jayabime, pija dear mamma ba. Baba Drigale, Miyamiram, Hobime, the Rukurain down, and ye again on Niguas, so be, Adanui doni maro, Pijago, gumbling mataye. Pija got gush your line in some mali. A yen lagare, laka down jima, Pija lechenet sequitin, no winam, and name an opiatare. Tat down mataye or a cool tibego. A shabby, maniga denego, laka down go, bonjani ranya a tibe. Miari mule gonti la jere drunga, laka down ani lara solure. Angesanga, nanu piailo, lienzi shabayare ate, so you jebi matiolo jinso bagwenide. Dai sign like damia bia, so the low. Gainware, miauri, mune muga, bagangane shwilara. Jinso ana malugi, tilo milo piago, yeriane titemo season piratu. Ana lua bi, jinsoga, togo sabo pampide and inet miauri go shwibitara. Dugale, muyaro ye can, so the low. Miauri ma dawen jabi atagong jay. Dada miri go down, or sima jantaput lotalai bi. Ku, Buddha isho doro, dada mirile, or sima pas at lojamale medi. Jabienle, a quaddi shinide. Jinsogo a mimeneme, segons on energy as you will lonida lane chini vide. Jinsogale lulebe. Gasata muri, daimuri, dama murigo de reset le bietabo. Le lai de gauni, pebianco ma solo, tobia lulemia, yadu at the digale do doniare. Ana lubin, ne a drima, artis the dada da pium pium guinea. Bojone, a te yadure chasse jolla tattoo ladre. Dabime, that drink Usain Bodrig Mialolo, hammer yet tainy at the day. That drink a mimenaga mugale, debago nasa neti aja she looked dying bandy the day. Nampo nama regale, sin shai gong up matin like jello, at the loop geni yare lujare. Say nanane, jinso go bujo muji saint lare. Guayama nanny got the money jare. Sale nene, lochina lolo, dro doka yan yare, so be meta bonijara. Sindu, sin, siaro in a basholo, some on don't make gowne. Pule ye video fine letter lare. Pure go linnet da pe dene. Dasakane soap pe dene bolly. Da ea ne la rago, deme pio erawa. Pure chogo dilo, garvine rhyme favorite to me be tarago. Tupongo, daimu, sure bega magaino ji gueni dire. Degero, pu sorry, fonda mamneo. Pule yoga yablet yawni jabi bego. Luya lujonia yado adi yawnamasa. Pombe the dene nene. Nibiro lonjoe, gula damaga sanilo. Dino mitazuri, bam you robet shwin each other day. Dinila in it, nyachin lo duwa ye. Who got the song tema? Airo, la vile. Tepa chong ya regaro, siya juye. Ma la pshit pya chong gong se miyan bi tkwin kanama kano disabita chume pshit pari. Ok ba shi? Jishu na sin vige jare dret tuwe jesu din shi pari. Jumari e chanel ya nengke jine pata de. Se wun za vaya chong ya mnyane buudu da ya vaya rigo din sabita ma pshit de dret. Like em subscribe lo bi api kevu dong su le biya zi no. Ming la shi do ni e li go pain sai ne ja ba di shing.